Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang kai semnak sunghno ka nu run inn te kha hmun ko cheu lai khuazung mual rawn le ka dawt he lennak kha zeitik tal pal ṭhan te hnga maw? Nizan nai ah online cahmai ah a lar ngai i arti einak nih coronavirus a khamh khawh timi kong ah Chin ramkulh Public Health and Sport Assistant Director Dr. Sharon Par nih zumh ding a si lo tiah February ni 11 ah a fianter. Hihi online cahmai laileng.com nih a ṭialmi thawngpang a si. An ṭial ning ah Naka ram ah ngakchia te pakhat cu a chuahka in a holh i chun suimilam 12 hlan ah arti chuanmi nan ei cio lai. Cu nih cu nih cun tlangrai zawtnak khi a khamh khawh tiah a chim i a thi colh tiah an thanh. Cun cuka khuami dihlak cu arti an ei dih ti a si. Hi kong hi kan fiang kho ve lo. Kanmah ngakṭah a cawmmi hna ahhin Sakan ramṭhen Lasi khua ah Santhun nih phone in a hun kan chawnhmi a si. Hika lei cu arti kan ei dih. Kan fale zong arti rak kan pekpiak hna u a ti i hika Nazareth Children Home ah an fale zong arti cu kan pekpiak taktak ko hna tiah Falam peng CNLD chairman le Nazareth Children Home ngeitu Pu Biak Cawm nih The Hakha Post ah a chim. Hi kong ah Dr. Sharon nih arti hi a ṭhatnak tampi a um. Asinain coronavirus a khamh ti bantuk cu zumh ding a si lo. A tawinak tein chim ahcun arti hi sifah santlai lo kan caah a ṭha tuk. A men a fawi, a vitamin zong a ṭha. Arti ṭhatnak hi phunthum in ṭhen khawh a si. Pum a ṭhanter, thazaang a ṭhawnter i zawtnak a khamh khawh fawn. Vitamin A, standard B6 ti bantuk tiang in aa tel i a ṭha tukmi a si ko. Coronavirus zawtnak hi taklinh khuh in aa thawk i cawpphin in an thi ve. Hi zawtnak cheknak hoi hi Myanmar ram nih kan ngei lo i Thailand ah kuat chom khi an si. Hi bantuk zawtnak hi taklinh le khuh in aa thawkmi a si tikah cuti a zawmi hna cu ni 14 chung zoh hnu ah a herh ahcun anmah te lawng khaan dang ah chia an si. Hi zawtnak hi ramdang tlungkal le a bik in Taluk ram a kal balmi nih i ralrin khun a herh. Cun Facebook cahmai i an tarmi paohpaoh hi zumh ding a si lo. Ngandamnak zung nih an tarmi kha zohta peng ding a si. Center Disease Control Khinkhinci Facebook le Chin State Health and Sport Facebook page ti bantuk kha zoh le rel lengmang ah a ṭha. Cun hi coronavirus siseh tlangrai zawtnak paohpaoh ah sapia in kut thiang tein i ṭawl lengmang hi a hlankan i khamhnak ah a ṭha bikmi a si ko tiah Dr. Sharon Par nih The Hakha Post ah a chim. Hiti arti ei ding kong online cahmai ah a vakvaimi ruangah khate cheukhat cu arti cawk awk hmanh a um ti lo. Khate lawng si loin khuapi zong ah hi thawng theih in arti an ei cio tiah kan theih. Hi kong ah silei thiamnak in zoh tikah arti hi a ṭhatnak tampi a um ko nain coronavirus zawtnak a khamh khawh timi kong ah zumh awk a si lo zumh awk a si lo zia le Facebook cahmai ah tarmi paohpaoh zum lo ding in Dr. Sharon Par nih atu bantuk in a chim hi a si.